Horas halak Batak. Kembali lagi kita di Budaya Batak Milenial yang selalu konsisten memberikan materi-materi pemula, materi-materi mudah bagi naposo Batak. Kali ini saya akan mengangkat bagaimana mandok hata dari tulang memberikan dengke songgot-songgot kepada berenya yang sakit. Jadi ibaratnya kalau kita tulang, ketika ada bere kita yang sakit, seyogianya, eloknya kita datang ke sana membawa dengke sebagai ucapan doa kita kepada Tuhan, memberikan doa kepada bere kita. Begini hatanya. Mauliate ma tapasahat tu Tuhan, di pasu-pasu dohot di holong ni rohana i tu hita. Hipas do hami ro tulangmuna. I ma tutu na ro hami mamboan dengke songgot-songgot tu hamu berenami di apala tingki on. Di berenami, so tung pola dia-dia rohamuna, lulu rohamuna di apala tingki on di haroronami tulangmuna. Di ari na salpu i sahat tu sipareonnami tulangmuna. I ma tutu na songgot ma parsahiton tu pamatangmuna i berenami. Di barita i, pintor hobas do hami tulangmuna ro mandapothon hamu. Alai di angka partingkian molo pe saonari boi hulangkahon hami tu bagasta on mandapothon hamu. I ma na marsiala ma i di pasonggot ni Tuhan parsahiton tu pamatangmuna di ari na salpu i. Sian ni rahut ni holong ro hami tulangmuna di apala tingki on, rap dur dohot angka nantulangmuna, laemuna dison. I ma huboan hami dison dengke songgot-songgot. Asa songgot na uli ma on di haroronami na mamereng parsahitonmuna di apala tingki on. Songgot na denggan. Mangido martangiang hami tu Amanta na martua Debata, asa parsahiton na songgot tu pamatang ni berengku. Tanggal ma i tutu so dilala ho, behut so diboto ho, parsahiton na songgot tu pamatangmu di ari na salpu i. Nian hubereng hami nga laho ho mangan be, alai huboan hami dengke on tamba ni obat na pinasahat ni paramedis tu hamu. Obat ma on sipanganon on, asa tung pamurnas tu daging, paneang holi-holimuna pangkilala ni berengku tu angka tingki na mangolu. Bere hasian, molo tung pe songon on di haroronami, las ma roham. Sai anggiat ma lam tu hipasna dipangkilalahon ho tu angka ari na naeng ro. Jadi, dison hami dengke na mokmok, asa anggiat tutu tabo pangkilalaanmu, annon songon na moru dagingmu na hurang sehat i, tor tung mokna pamatangmu dagingmu tu angka tingki na naeng ro, bere da. Jadi, sahat ma na uli, sahat ma na denggan marhite tangiangnami sian tulangmuna di ho berenami tu angka tingki na naeng ro. Laos dison huboan hami do ulos na ganjang, ulos parhitean do Tuhanta do na pasahathon pasu-pasuna. Songon na tutu na jolo, ulos pangkopol hahipason ma on, patanggal angka sahit tu pamatangmu tu angka tingki na naeng ro. Laos huboan hami nangkaning boras sipir tondi, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Asa pir ma tondim, bere, manganhon boras pir na huboan hami, laos lunju ma tu ho angka pangomoan. Songon i ma hata na jempek na boi pasahat hami sian tulangmu tu ho di apala tingki on, sahat ma dipasahat Tuhanta pasu-pasuna. Boti ma.